det aron alam na tum chithane lo awareness do yelo 6th schedule Indian constitution la pohai nitum rat pen chethan chemumelo asinon rat atum mai judet pen tangdet pen thot tum kesang lo saker lake langpong asadi ile tum pinang nang ile tum apor hote aku kuna kopo ile tum glass ave de alung ave la sote tum inglong si do pot akisar sar tumta la langpong men si sa ke juni lo lang ta juni lo la pen lang ke onita lang tik na tek tereng langpong men si ket pot lang man long sorala tapi ile la ke ile tum pusar pen nang klembom aron lo itu custom play tum pulang kata itu makalta itu majikang lo lah mang bobede ini non la menitum disposal rep do mati ina me non da inglong mang kanal tum ke disposal rep bang en jok lo non mang langpong asa ke me buiti dida joni long lo kedang tamela langpong pendang lo tadi jono te test practice masih non la dak Gasmet nili ba constituency na ko tiso arong pentame kibang jilang mone ga mahapan MP election ke akai sarjai ka thar phansi vote pipon la podi pipon be jai ka thar vote pipon po ke di ala puini to honar junan mone ke ko salo itu sarjai ka thar vote jok ma jauge jok bodi latum ta ningge thepen ele to karbi anglong an ki me anglong ke che anglong ki manjang ring lo non kece ke betum se bang thilo kasi iltum ka cepat jogi ke itum 6 schedule aron pen Indian constitution pen iltum bharat chari aron alo pen se iltum MPP haidun pen aket thek apan itum tojunang po kai sarjai ka thar pan pen dak MLA long tai tum bangpi ang hoido dak bangpi dai PHLC ban se pai don lam nang po la pen council tame next ke PHLC a sarkar se hipu laingi deadlo pelotang te nilitum kiduk det ke boy det no lao somar tom di school ke chali na ya ove yang sena tum ke barame la putuli da de school ave la da school ave kasala tuma phanta a future de tok lang le ave te be the ka kang ting no no kasi tum school tum education ka kinang sob lo posi tum school bang tum inputi vek nei la lo pelotang te tum ta hegdun po redun po arneng the tum manu po dahil no nili piding owe det po la pon phansi nili lam teng to ni kong kardom niltum det aron alam na tum chithane lo awareness do yelo 6th schedule Indian constitution la pohai nitum rat pen chethan chemumelo asinon rat atum mai judet pen tangdet pen thot tum kesang lo saker lake langpong asadi ile tum pinang nang ile tum apor hote aku kuna kopo ile tum glass ave de alung ave la sote tum inglong si do pot akisar sar tumta la langpong men si sa ke juni lo lang ta juni lo la pen lang ke onita lang tik na tek tereng langpong men si ket pot lang man long sorala tapi ile la ke ile tum pusar pen nang klembom aron lo itu custom play tum pulang kata itu makalta itu majikang lo lah mang bobede ini non la menitum disposal rep do mati ina me non da inglong mang kanal tum ke disposal rep bang en jok lo non mang ke langpong asa ke me buiti dida joni long lo kedang tamela langpong pendang lo tadi jono te test practice masih non la dak Gasmet nili ba constituency na ko tiso arong pentame kibang jilang mone ga mahapan MP election ke akai sarjai ka thar phansi vote pipon la podi pipon be jai ka thar vote pipon po ke di ala puini to honar junan mone ke ko salo itu sarjai ka thar vote jok ma jauge jok bodi latum ta ningge thepen ele to karbi anglong an ki me anglong ke che anglong ki manjang ring lo non kece ke betum se bang thilo kasi iltum ka cepat jogi ke itum 6 schedule aron pen Indian constitution pen iltum bharat chari aron alo pen se iltum MPP haidun pen aket thek apan itum tojunang po kai sarjai ka thar pan pen dak MLA long ta itum bangpi ang hoido dak bangpi dai PHLC ban se pai don lam nang po la pen council tame next ke PHLC a sarkar se hipu laingi deadlo pelotang te nilitum kiduk det ke boy det no lao somar tom di school ke chali na ya ove yang sena tum ke barame la putuli da de school ave la da
school ave kasala tuma phanta a future ni tok lang le ave te be the kya kang ting no no kasi tum school tum education kya kenang sob lo posi tum school bang tum impact nei la lo plodan de tum ta hekdun po redun po arleng the tum manu ko lahan lo neli piding owe det po la pon phan si neli lam theng to le kong lo kardom